Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Adorang sota mulai par minggu tadi tikion martangiang naho mahita di bagasan rohatabe martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na imbaru tubui, disusuna denggan na somangasi, asalam ganda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogotai, olopon hamuma debatani si Jakob, haleluya. Maratangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok moliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangolu hami ala ni haheonmi, dang pola bema biar hami midah hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu dohami, di pausat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhangoluan, atong pargogoi mahami mamuci dohot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangulu, pai masahat hami tulambungmu. Amen.
marendehita. Tatangihon ma patik ni dibata di minggu tasadarion imana tersurat di poda opat ayat 10. Sai tangihon aleanaha jalajakon ma akahataki asata badiho akataon di ngolum ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulaon nang hombar tupatik mi. Amen. Marendehita. Tatopoti madosata diadopan di debata maratangiang mahita. Ale yang manami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo nasohatu dosan, pardenggan basa doho jala rodi saliling nileleng na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami,
Jala sai unang beingot aka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami. Dihatam, ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham, sai rupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuau nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosata. Songonon dohatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan loja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu. Guruhon hamu masian ahu. Aina lambok doahu jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augaku, jalaneang do dohot nahu paporsaton. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marendehita. Tatangihon mahatani debata, turpuk epistel di hari Minggu sadarion, natar surat di pangukapon sada, mamuka sian ayat 4, rodi ayat 20, marsikat sorin mahita majaha, songonon mahatani tuhata. Au surat nisi Johannes mandapoton napituhuria na di Asia, asiniroha madihamu dohot dame sian ibana na mangului, naong manguluhian jalanan nengro, nang sian napitu tondi na diadopan ni habangsana. Dijadi hondohita gabe harajaon hamalimon di debata amanai. Di ibadah mahasangapon dohot hagogoon rodi saleleng-lelengna. Amen. Audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata. Debata nuaing, debata naung adong hian, nanang roi, si gom-gom saluhutna, ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amin. Marendehita.
Tahati dakon maha porseot tai songonahina tidakon idongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumepalangit dohot tanu. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon misi Maria nagebe-gebean sian tondi parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumahon na bernit di panguman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamuni debata Jehovah amanai pargogo na sohato dosani disima ibana pai mulak sogo tutanoon manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan hela Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu dosogot daging halak nong mate dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Tabegema ende puji-pujian sian kor ina Ester diututi ma sian kor ama huria.
Tabege mati ting namasa di tonga-tonga ni huriata nasa minggun. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tapai tiutma titing namar ragam di Minggu 27 April 2025. Naparjolo guar di Minggu tasadarion ima Minggu kuasi modogeniti lapatanna songon poso-poso naib baru tubuh. Topik Minggu tangiok kamuma asa mangolu todimuna. Napa duahon kelompok kortu hari Minggu 4 Mei 2025 di pukul 7.30 namang sikor ina Hanna, ina Deborah, ama Jeriko. Di pukul 10 ina Kamis, ama Huria, ama Shalom. Di pukul 10.07 ina Esther, dohot remaja. Napa tuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 wib. Di tanggal 4 Mei 2025 nanangro kita memakai bahasa Indonesia. Napa paton parjamita Minggu. Namar jamita di Minggu tasadarion 27 April 2025 di ibadah pukul 7.30 dohot di pukul 10 wib ima amang pendeta Marudut Siahan STH uluan ni HKBP Kota Depok jala amang pendeta Adol Tasman Nababan marjamita di HKBP Kota Depok pukul 10. Napa limahon amplop resot. Dari Minggu sadarion patu pautado papungupelian amplop resot tapasahat mai di pelian na paduahon. Napa nopon pasahat ulus turuas nama rumur 70 tahun. Patu pauni huriatado pasahat ulus turuas nama rumur 70 tahun ima di Minggu sadarion di kebaktian pukul 10 wib tu amata Jisman Syaturi sian sektor Nasaret di pasahat mayanon duksipul majaha tikting. Di hari Minggu 4 Mei 2025 nanangro di kebaktian pukul 10 wib tu inang Rosna Borumunte sian sektor Kolose. Napa pituhon partangyangan sektor. Di sektor Judea di bakas keluarga Silitonga inang Borusi Hobing. Sektor Kanaan di bakas keluarga El Simbolon inang Boru Sinaga, di sektor Efesus di bakas keluarga K Simajuntak inang Boru Naibaho, Laos di Patupa Mangapuli. Sektor Galatia di keluarga UR Siagian inang Boru Sibolon, di sektor Filipi keluarga R Simajutak inang Boru Tabunan. Sektor Philadelphia di keluarga G Galingging inang Boru Butar-Butar. Rabu tanggal 20 April 2025 sektor Sion keluarga A Marbun inang Boru Simajutak. Sektor Betania keluarga J Panjaitan inang Boru Sirait. Di sektor Roma di bagas keluarga Situa R Hasugian inang Boru Simarmata. Di sektor Nasaret di bagas keluarga B Napitupulu inang Boru Simajutak. Di sektor Kolose di bagas keluarga U Pasaribu inang Boru Gultom. Di sektor Bethlehem di bagas keluarga BP Batubara inang Boru Situmeang. Alamatna Boy Mata Bereng Akamanginang di Warta Naung Tatiopi. Napa waluhon mulai di Minggu tasadarion nungagabe ruas nihuriata ima keluarga Torkis Sopian Siregar inang Santi Junita Simare-mare dohot sadaya nakon nasida pida sian GPA Hurase Resort Tor Simincak. Alamat nasida Jalan Bakti Abri Gang Pale Pitu RT 4 RW 6 nomor sia pulusia masuk tu sektor Philadelphia. Ati tungro nasida boy majongjong nasida untuk kami kenali. Mau datema amanginang hudul mahamu. Napa siahon pasca anak sekolah Minggu. Di hari Sabtu 3 Mei 2025 nanang roon di Patupa Huriatado perayaan pasca anak sekolah Minggu maringanan di gedung Nyai Ageng Serang Buperta Cibubur mulai pukul sia wib. Napa sapuluhon pertukaran pelayanan mimbar. Di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 nanang roon di Patupa Huriata distrik 20 Debos Kapdo pertukaran pelayanan firman di wilayah 1.
Namar jamita di Huriata pukul 7.30 WIB Pendeta Faber Lumban Tobing Padita HKBP Resort Bakom Cilengsi. Na pasap pukul 10 WIB Pendeta Immanuel Panjaitan MTH ala Laos manguluhon kunjungan punguan Kor Ama HKBP Menteng Lama. Di pukul 10.07 WIB Masari Pasaria Uluani HKBP Bethlehem Cilebut. Ia Padita Sian Huriata Pendeta Abdul Tasman Nababan STH Makobasi Tuhuria HKBP Agape Resort Depok Timur pukul 7.30. Pendeta Esron B. Tapubolon MTH Makobasi tu HKBP Bogor pukul 10.07 WIB. Na pas 10 sadaun tamu Huria di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 di kebaktian pukul 10 WIB rodo tamu ni Huriata Ima Punguan Ama HKBP Menteng Lama nani uluni amang Pendeta Immanuel Panjaitan MTH. Na pas 10 dahon amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 nanang roon patu paut tado pilihan amplop pembangunan. Na pas 10 toluhon perubahan acara di pertanyaan sektor dohot ibadah-ibadah kasual dohot makatidakon haporsyaun di permingguan bahasa Indonesia. Na parjolo hobartu haputusan di Sinode Godang Desember 2024 nasalpu nunga diputuson di Sude HKBP A di pertanyaan sektor dohot aka ibadah-ibadah kasual partupolon pamasumasuon ibadah-ibadah syukuran dohot ibadah PA dan pola B di patupa manengakon pelian jadi dung sipul papungu pelian diuduti ma dohot tangyang alia manami dohot pasu-pasu hobar tu partureni agenda hola di permingguan na patupaon tangyang pelian. B di ibadah minggu bahasa Indonesia tiki maka tidakon haporsyaon manang pengakuan iman rasuli di pongkol patuluhon aku percaya kepada Roh Kudus adong tambahan kata dan gabe songonoma rumusna aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja kudus dan persekutuan orang kudus pengampunan dosa kebangkitan daging dan hidup yang kekal. Na pasa pulopaton informasi panitia pembangunan. Hobartu titing minggu nasalpu sadarion minggu 27 April 2025. Di patupa panitia do pengumuman atau pemberitahuan vendor nagabe pemenang di lelang pembangunan. Jadi vendor pemenang di lelang pembangunan di Huriata Ima PT Smart Jayatex Cilengsi. Domu tu rencana pembangunan ini husunggule hamema tuhita nasahuria. Asa tasarihon ma mangaleon sialas nirohata tanggung jawab naung diaturhon sian ganup sektor dohot pangurupion sian ukap niroha asa tumibu boy diulahon panitia pembangunan ini. Di patupa panitia do proposal pencarian dana eksternal alani mangido pangurupion ma panitia pembangunan molo tungadong sian hita narade pada laton proposali boy ma dihubungi panitia manang parhalado sian sektor tabe. Rekening panitia BRI 0538-002482-564 panitia pembangunan gereja HKBP Cimanggis. Na pas 15 on torop ni ruas nama dohoti permingguan di tanggal 20 April 2025. 100 ono 22 halak 21 April 2025 145 halak. Na pasaplonopon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 sia orang ulang tahun pernikahan pitu keluarga padita dohot perhalado HKP Cimanggis pasaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 20 April saat 4 Mei 2025 hata di debatan apa sikopon las nirohamuna tarsurat di Jesaya 46 ayat 4 sahat rodi hatu tuamu saya totong doau jala rodi na ubanon saya au do mangusuk kamu au do mabahesa na saya laon au do mangopa au do mangabing jala au paluahon nuaing na pasapuluh pituon pelian iuran diakonia sosial.
Torok na pasaton pelian iuran diakonia sosial ni Huria di Bakasan Minggon 10 kakak godangna 2.800.000. Na pasapula luon pelian bulanan manang tahunan. Torop na pasaton pelian bulanan manang tahunan di Bakasan Minggon 15 kakak godangna 3.750.000. Mau lihat tema di pasat Huriata tu sude ruas nang pasaton pelian bulanan dot iuran diakonia sosial 1 bulan April 2025. Tuakan aso pasahat terdope taingot ma amanginang makarikoton pasatosa ganduk bulan turia marhite parhalado sektor tabe. Na pasapulusia yahon kewangan Huria 15.823.975 rupiah. Pembangunan 2.056.950, sentralisasi Manang Pusat 12.311.075 rupiah, jumlah 20.250.000 rupiah. Molo tungadong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tupar halado radio dohami paningkaton. Songonima titing nama asa dohot sipamasaon di tonga-tongani Huriata. Saya di pas-pasu Tuhan Tama peliani bayan sangap di Gowarna. Amin. Songon aku jaha kami sinakna parjolo taring tuna ulang tahun asa bui mahugorahami amang Jisman Syaturi nasian sektor Sion bui ma rotu jolo.
tabegema kor sian remaja.
Maredehita losta pasahat mapeliata sadaa dohot sadabi. Tuhan
tangya kita. Dami ni di batana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramuti hati-hati dot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras meda sudi. Dorak sopina sahat barita nauli tu tonga-tongata. Manabai naung di surat tunaki di buku di tingta. Alau dope haroro nami mangibati huriata KBP Cimanggison. Kami padita marudut sian natongon marhuwas nuaing di huriata KBP Kota Depok pagaran ni Cimanggison. Nunga marhasodak kami dot puruni rajai tong dorong padita sortaria boru silitonga. Nuaing marhuwas di huria KBP Ciganjur Resort Srengseng Sawa. Nunga di basa-basa tuhatta dihami opat dadanak tulu boru sada bawa jala siakangan ini nuaing semester opat baru kelas 10 SMA, kelas 10 SMP dot kelas sada SMP. Orang so tu Kota Depok kami sebelumnya marhubas padita resort obat tau di Pondok Kelapa Jakarta Timur. Sianima pidda tu Medan. Jala Medan dung 2 tahun di si tu Kota Depok makna bulan 10. Kebetulan padita Adolf nababan dong asa kelas sudo. Jala padita esrope tiki padita resort kami di Sirai Turuk Toba nunga pajupak kami do nasidayan tiki nasida marhubas di HKBP Nagatibul. Au subuh seorang jala magodang parhuta-huta rohami di Raja Maligas Tanah Jawa ade. Tak seorang di sana di Jawa nalani paket dope bahasa Batakku. Jala pangiduan bolo rap sabun apa sugi dope hita nak pulamar bahasa Indonesia mutuau. Atau mago domar bahasa Inggris daripada bahasa Indonesia. Ima jorah partina data horasma di tasudi. Barita naulis si hanguluhonota di minggu kuasi modo geniti sedarion tersurat di buku Yesaya bidu 55 ayat sada sa rodi ayat 5 hujama di ita manginang tapayudi utbema di bagasarwat tabi. O sudi hamu akana mauas Roma hamu tuaikon jala hamu akka naso marhepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangaton sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor boasa tung madasi kepek kamu tu naso tau hanguluhonoton jala nani omomuna tuhorni naso tau pasonak kamu sai tangiok kamu mau asa panganomuna nadabui jala bosura rohamuna di tabo-tabo tareok kamu ma pinggol muna jala Roma hamu tuau tangiok kamu ma asa mangolu to dimuna jadi bahinok kuma tuhamu padan saliling lilingna ima padan parasian nasi tongi tu si David naso tupa muba idama siti dangi tuaka bangso ibana huleon bahin partugi dohot si leon patik tuaka bangso idama bangso naso tinadamhian iko jowomudo jala bangso naso tumadaho ro manaho piho ala ni Jehovah dewatam dohot ala ni nabadian Israel ainunga marmulia ho dibahin itu saat Hurian ani olongan itu hata Yesus Kristus anggota ringot tu jamita habuangan na di Babylon nunga jojoto tabiki jala bidu 55 on omma bidu na barpudi di horong paduahon
di buku ni panurirang Yesaya. Orang padua honi ima mencatat, mendokumentasikan sungguh dia pakilalaan, sungguh dia parniahapan, pengalaman na ni adupan ni bangsa Israel uju di habuangan ini. Habuangan guarna Madaina. Ay betul lo nasida terbuang. Dak song kita ujui dijajah bolada tulus tong abad bolotoho. Ala barendagang do parjolo ro baru kemudian dijajah. Baru di dok sejarah tulus tong atau muse ala Nippon wanang Jepang. Alai disodo hita dijajah. Akau puta najolo dijadikan kerja rodi, dieksplorasi, dieksploitasi sudah sumber daya alam di Indonesia, dibuan hasilnya tu negeri Belanda. Alai dakya hita, dakya putai dibuan, terbuang, dibuat tu Belanda. Alai yang go bangsa ni di mata, dung dijajah Raja Babel, dikuasai, sudah penduduk na pangisini Yerusalem diangkut, dibuan dua buangan ini. Jala hiranusa kembangan dunia nani terisolir dari dunia luar. Dang marsaur doa ka bangsa nasi, do suku nasi. Dang marsidada doa ka latar belakang sosial na berbeda. Dang marsaur benar-benar sudah ditempatkan terisolir di satu inganan. Baik ku kamu mah jol mana jului adong bagasna, sonang murum di bagasna, bebas. Najului adong ha ladang na humana bebas mangula, boi ganu pari marsaur do akadongan na boi ganup tiki dohot ganup minggu marsaur di bagas joroi na adong di Yerusalem. Tapi itu yang dulunya dilaksanakan dengan sukacita dan merdeka, tapi ketika mereka terbuang, semua kebebasan dan kemerdekaan itu sirna, hilang. Alanido gurangdo akahata dohot teriakan jeritan na jupak kita di buku Yesaya marumakon angguk-angguk mulai sabidu 40 1 bidu 55. Ala di sido benar-benar bangsoi makilala na bebasinan terkurung terkungkung na merdekainan sonari terisolasi, tidak bisa lagi merdeka bebas. Dang boy Jupang be las diroa songon ujui ainunga dibatasi be dang adong be nabui si bangga honotto do sialo monoton. Apalagi liling na pe daksa bulan, daksa tahun, dang 2 tahun, dang 5 tahun. Son halak na divonis, dihukum, di penjara. Alai 70 tahun liling na. Alanido kamanginang boido hila lauta. Jolma na merdekahian terpenjara, jolma na buhian bebas sukacita memanfaatkan sudah aset milikna, menggunakan sudah fasilitas na dimiliki na. Alai dung dihabuangani hilang sama sekali. Jala tu dia mana sida mangalu-alu. Di sido na sida ganu pari tu matangis mangangguk ko siangguk kononna pasahat to si pasahatonna mangido tu de bata asanggia de bata mernida parniapan nasida asanggia de bata manangihon angguk nasida jeritan yang sungguh-sungguh menyedihkan di titik nadir sudah sedemikian parah mereka alami, dan karena kengerian dan kebesaran penderitaan yang mereka alami itu bahen digohari do terus saya ima horong napa duahon didik habuangan ini semacam
keputusasaan. Nah, satu nama deli nasi. Ayat di kan, adong dope debata. Sihirimon paluau kita. Martinangi dope marpinggol dope debata. Ay garu pari kita berteriak menyerukan dohot martangiangi kita tu ibana. Tapi seolah-olah dia tidak mendengarkan kita. Dia Allah itu seolah-olah jauh dari kita, tidak melihat penderitaan. Dang makilala parniahapan nata ae adong dope Tuhan. Sudah sampai sedemikian parah. Alania kamanginang, buido gabbar honota situasi na dia buangani. Mereka sudah sampai kepada pemahaman bahwa pembuangan itu adalah kegelapan. Pembuangan itu adalah akhir dari segalanya. Pembuangan itu adalah malapetaka dan kutukan bagi mereka yang tak mungkin lagi mereka bisa bangkit, mereka bisa selamat, bisa keluar, apalagi kembali ke Yerusalem. Alayak kamanginang, buido jahota jala atusata pembuangan ini dari sisi yang berbeda. Ayadong do makira bolo ta analogihon tapatudos pembuangan ini songon penderitaan parsorion persoalan namalga nani adopan ni masing-masing jolma. Boido pembuangan manang penderitaan ini dilihat dan dimaknai seperti kegelapan. Danga dong besi hirimon ngamar holum sudah gelap gulita. Tinggal menunggu waktu nama hamatian ia masih hirimon. Semuanya telah berakhir sudah. Alai boido dinadeba dodok pe paru kilo ni borat pe si taunoni sorat pe hita mamorsani jala ngahira songon nama dade pakilalaan jala digobaro songon hahulumon. Tapi orang yang percaya justru melihat kegelapan dan penderitaan itu dari sisi yang lain, dari sisi yang berbeda. Dia mampu melihat di balik kegelapan ada terang, di balik kesulitan ada jalan keluar, di balik setiap kegagalan, kebangkrutan, dan persoalan-persoalan besar justru mengajar kita untuk bangkit, mengajar kita untuk bisa mendekat kepada Tuhan. Hidup baik nak kajol mana sukses akamanginang. Udah wari maju saya. Walau istir samu di HP munai Google misalnya, taringo tu berita si Thomas Alva Edison penemu bola lampu. Mengurung diri mana mabain haka. Ada warna riset penelitian percobaan saat bolo didok berita di sinoni bahkan lebih dari 1000 kali. Gagal terus dicoba, gagal. Saya neriti namanya mana. Terus. Si pata lupa mangan, amar sahid tong ibana, alay fokus ibana. Saya berusaha mana. Saya tidak mau gagal. Bahasa, terus ibana bereksperimen. Pagi, siang, sore, bahkan didok. Olo si pata dang murum ibana, lupa mangan, lupa minum, dang disario na ipasonna demi menemukan ini. Baru dung penemuan dung eksperimen na berpudi nyala bola lampui soi nama las nirohana akamanginang ulup-ulup heran dari tiki mana berteriak mengulupon sehela terbayar lunas halu jona nasalpui. Jadi bagi orang yang semangat berusaha bisa melihat di balik
persoalan besar, di balik masalah besar, di balik mungkin kegelapan, di balik penderitaan yang tak terkatakan, justru bagi sebagian orang melihat itu peluang. Kegagalan tidak selamanya dilihat kegagalan, tapi kegagalan itu adalah awal permulaan dari menuju keberhasilan. Ketika seorang bangkrut misalnya, maka itu tidak dilihat sebagai kutukan malapetaka, tapi bagi orang yang beriman, yakin dia justru di balik itu ada sesuatu yang sedang menanti dia. Lau songon itu nang perjalanan ningoluon, tudus do songon na melintas melewati satu terowongan gelap. Dak taboto sedia gajang ma terowongan on gulap songoni dadong sinar. Dak taboto sedia liling ma ikum medelani lorong dalam kegelapan ini. Alai sadana pasti bahwa tidak selamanya kita berjalan di dalam terowongan yang gelap itu. Seberapa lama pun dan seberapa panjang pun terowongan yang dalam kegelapan itu, tapi ada sinar sekarang yang sedang menanti di sana. Alani diperlukan keuletan, kesetiaan, dan songonaidok nasinuaing resiliensi, ketangguhan iman tentunya. Asa moloropiaka penderitaan danggabe makolum pikiran, danggabe makolum simalolong, dang dohot nang golap haporsiaon. Alai di balik setiap persoalan-persoalan besar nasotar hatahoni, manang pembuang peguarni, manang penderita peguarni. Jangan pernah engkau meredupkan iman kepercayaanmu. Maka didok outsura sahira pengharapan pakirimu mi ngabuntu be ngapudar be pertolongan yang kau inginkan, solusi jalan keluar yang kau inginkan, seolah-olah sudah tertutup, seolah-olah dangadong be. Justru di situasi nasongonido lam berkobar menyala-nyala, totong tak putus-putusnya kita berseru, berdoa dan berharap kepada Tuhan. Om Mamang, Om Mainang, Jamita, dia buangan itu halak, na terbuangi, tangi hok kamu mah. Nanaing dohonon itu hatta, nungalu jamu, diulamu dang marnihula, dituoramu dang gabi hanguluamu na, habis energimu na, habis kugumu na. Mengelusi pikiranmu na, nunga tung sae jolo di tadi kok kamu di halupau kamu ala dang hot setia manotok kamu maka percaya dang setiamu di habuangan tutudo terbuat kamu tutudo pakilalamu na berat alai dang dipatuduo kamu kesetiamu seolah-olah naung dawa syak kamu seolah-olah dang do tau makilala pakilalamu na gabe madati pakilalamuna, gabe dihalupau, ditinggal kamu. Jala saya berusahamu keluar dengan tidak mengikut sertakan aku, berusaha mengalului pertolongan pangurupion, kekuatan sian sumber lain, tetapi kalian tidak menemukan solusi pertolongan dan kekuatan yang kalian cari itu. Habis energi muna, habis sepeng muna manuhor, alai dang di parsauliok kamu, nadi tuhor muna, dang di parsauliok kamu si panganon na pinangamuna, manotok kamu male, minup kamu, dang di parsauliok kamu, gabe puas rasa haus do dahaga muna, totok kamu mauas, totok kamu tidak merasakan sukacita dan damai sejahtera, alani rotu tatangi hon mau, romamu tuau. Dang marpanuhor mangak kamu butongan di tabo-tabo busurak kamu
maawas samu lehonoku aik na boy pawas so kamu alani naung sia-sia sa lelingon ditenggelok kamu dang maripola dang marniula sude akan niula muna nuaing berhentilah tinggalkan itu macohot manusia ni berubahlah bertobatlah berpalinglah tinggalkan hidup lama datanglah mendekat kepada roh mahamu tuhau tangihon hamu ma au rimang-rimangi piga-pigaryon turput jami tahun ada api dotu pernguluot to sinuaingon dok penelitian mantok songonon bui do jolma ringgas patuduhod dirina dia ka perpunguan persauran nawadia di tonga-tonga ni huria bui do idaun songon na ringgas mana marsitutu na pertanyaan mariminggu dua kalan na asing mangito nakka punguan kategorial Kristen matutui ba alai dalam kehidupan nyata dalam praktek hidup sehari-hari di tengah-tengah ni pertiban manang di dia pi mana manang ape na diula manang ape profesi pekerjaan na dang dihanguluan berbanding terbalik sian haporsion na sian pakanguluan hak Kristenon nasa sitong na borhat karijo manugut tibu manangatu dia karijo tuara Jakarta manangatu dia mulak songoni borungin adong do memang hasilna adong do gaji adong do naniomo sianaka pertiga-tiga naniomo sianaka perdadalan naniomo songon gaji di perusahaan TNI Polri songoni ASN songoni na dia ke swasta manang dia pihak karagam ni ulaun memang ada hasil ada sesuatu yang dibawa ke rumah. Ane menurut penelitian ini sian balit bang HKBP bahwa tapi kedamaian, ketentraman dan sukacita tidak memenuhi. Nanti danggabi jaminan posisi jabatan besarnya penghasilan besarnya gaji pendapatan atau nabui buanon gabi investasi gabi tabungan manang dia mai penghasilan guarna tidak menjadi jaminan kita bahagia kita damai sejahtera saya mauas jolmai ada sesuatu yang tidak bisa kita capai ada ruang-ruang relung-relung dalam diri kita ini yang kosong sehingga membuat kita sering bersungut-sungut sehingga membuat kita sering tidak puas sering membuat kita sering merasakan tidak nyaman tidak tentram atau selalu melihat dari kaca mata negatif orang berbicara orang duduk orang bersosialisasi marpungu-pungu songoni selalu melihat dari kacamata negatif maul mamereng sianak kana positif seolan narong komentar seolan narong ketidakpuasan yang dimunculkan melalui sungut-sungut dan semuanya itu bermuara dari sini apa yang kita ucapkan tampilan raut wajah kita songodia komunikasi ta dang bui gabusat tak kamanginang sianodoi mabaur gobara sianodoi lasro hatta bui damero hatta bui serepro hatta gobara sianodoi panculan sianodoi dang bui gabusani alani do kamanginang persoalan-persoalan ini saya terus tidak menemukan sukacita kebahagiaan dan kedamaian saya itu tong mauas ado na tahuas sona kamanginang ado na tahalunguton ado na ni halunguton muna kainang ado na soberes dupe ado na se mengganggu dupe ado na se membebani dupe ado na mapai kita sorak dupe nah so merasakan sukacita kedamaian ketentraman
Sunguni anak-anak pun nami, na sekolah dope, na kuliah. Apa? Yang sudah bekerja. Dope, na tahawason. Ragam nuaing akka suku-sukuni. Tapi berpulang kepada diri kita, pribadi lepas pribadi. Semua kita memiliki beban. Semua kita masing-masing memiliki persoalan. Manang dia pihak kamanginang. Alai ingot ma. Ketika kita berusaha menjawab itu dan mencari pertolongan dari luar diri kita, meninggalkan Tuhan, memunggungi Tuhan, dan tidak mengikutkan Tuhan dalam kehidupan kita, dalam persoalan pergumulan kita, yakinlah Bapak Ibu, persoalanmu tidak akan pernah selesai. Bisa orang dengan jalan sementara, jalan pintas, bagi orang yang punya duit, bisa mengatasi persoalannya, pergumulannya, kegelisahannya yang tak kunjung bisa terselesaikan itu. Boy do jalan pintas akka mengenang di tuhor narkoba, di tuhor sabu-sabu, akka parhebing may rupani do kalanasi. Alingo takka satok do hita, boy songon na lumubang, songon na fly habang pakilalaan. Alidug habis. Bius ni ubati. Gabi nguruduk sederat ta sahira, bulang-bulang masih malolongi. Songon ima dung habis songoni mago gaira sahira dangadung margugu hita ikut tu horom muse asa boy makkehi semangat boy songon na trip boy songon na fly mana songoni do namasak kami na boy do kita mangadului pertolongan pangurupion sian akadongata sian akajol mana berpengaruh sian akajol mana sangap sian akajol mana gugu nata hirim boy mangurupi kita alingo tak kamanginak satok idui sementara doi tidak ada solusi tidak ada ketentraman yang terakhir yang bisa memberikan solusi yang memberikan pertolongan sejati sehingga dalam kegelisahan kita dibuat bisa damai dalam keterpurukan kita bisa diangkat dari banyaknya persoalan-persoalan selesai sudah oleh karena ada yang menolong. Tidak ada itu jaminan kita dapatkan dari dunia ini. Tapi itu hanya kita dapatkan di dalam Tuhan saja. Alani Roma. Dak pola martuhor. Dak pola tuhor muna. Nabui pasonaku kamu. Nabui mabak kamu fly. Nabui mabak kamu modum. Bolo subui murup pamu. Tuhor hamu obat asa bui rengesau. Dak pola martuhor. Dak pola bolo male dak pola martuor molo maus dak pola martuor aduh sudina tahawasun nama baik kita male di bagasang ulon Roma hamu tutuhani dang martuor dang pola luja hamu mangadului dak pola lau hamu berkendara dang pola lau hamu mangadului tu dia di sodo ibana rap dohot hita do nuang tuani ditangi hoduita dipaidai do kita diboto do pergumulanmu sedia borat sedia sorat diboto ibana Tuhan itu maha tahu holanon boleh do datanglah dengarkanlah aku pertanyaan besarnya adalah maukah kita datang mendekat kepada dia maukah kita datang maukah kita sumolor maukah kita mendekap dia merangkul dia Tuhan nggak salah biau selilingon saya pikir aku saya guguku saya pertibiodo pangasahon lupa Tuhan si suado dang boyong mangaleho nasunangan dang boyong mangurupiau dang boyong mabainaw bahagia do keluargaku holako do Tuhan nabui mabainaw bahagia. Karena itu Tuhan yang selama ini kau jauhkan, Tuhan yang selama ini kau singkirkan, kau punggungi, sekarang datanglah kepada dia, mendekat, dekap dia, peluk dia, rangkul dia, tangison tangismu. Pasahat nadiwa somu tu ibana, omma pergumulaku nuaing, keluargaku, anakku, dia mana mengganggu ho, nadia usokko, datanglah mendekat kepada dia, peluk dia, rangkul dia. Mohon kepada dia Tuhan dang lomo beru aku insomnia dang lomo aku be saigale dang lomo aku berudu pikiraku lu jauh sai manuhurau dang marna puasau mago buti dang utemuhon dang marniula dang marperbue saya tidak menemukan yang berharga itu. Amin. Ini tak pola habis terata tu sih.
dah jalanan anu jaminan halak naung S2 S3 profesor bui tenang nguluna jalanan adong jaminan lau si parbatal hamu sudi dolar jala dolari pe dolar Amerika na 100 dolari dang na 5 sada i di parbatal hamu i spring be muna jala asing munai bui menghisap partikel-partikel yang merusak termasuk bakteri manang dia pinahabang di udara tak kolam mendinginkan bui tabu terkondision sudi natabu di baga sa kamar munai alingot tamu kamanginang dang adong jaminan baga ase tabu spring beti harga sekian sonang ma mungkin pakilalamu na bui renges samumun dang adong jaminan niya kamanginang ay bui do jolma sonang rohana laos mudum di gadu-gadu pe bui mana mudum renges ngayah walami asal libur sekolah na jului pasti do ko mangobak balik pasti do ko manggadui habis petes sepata doa ini bodari ni saring ninu ro las niari segijang dang adong panisiuan alaya lah sorong pola pikiran nama borati membebani bui do ibarenges di gadu-gadu na situ 20 sention dang made butuh birang tu kiri ro sinodang ni mata niari segijang dak pola ni hilala mo na bui do renges alai dung gudang kasih pikiran gudang keinginan gudang nama berudut laos dia sih di ruang yang sangat-sangat enak sekali lah subui hitam urum ala buah di mana hartamu berada di situ hatimu berada harta nasonang imaroha nah olah di Tuhan itu jupak kita ke manginang dang jupak kita di worti beon alani hatan di Tuhan ini datanglah dengarkanlah unang bemadau kita sodung dulu yamu nai di diskotik sodung dulu yamu nai di barang-barang jahat yang merusak kesehatan kita sodung di bawah bisa mu habis sepeng taman huri habis tidak dang marniula dang adong hasil jangan hancurkan tubuhmu dengan hangout jangan hancurkan tubuhmu kesehatanmu dengan mengorbankan dirimu mengorbankan kesehatanmu sudion nuai na subui kita merasakan kesenangan saya ribu bui kita melarikan diri sini totongdo kita mau totongdo kita sedang menemukan kebahagiaan yang sejati itu hatan itu ani datanglah romaho tangihona hanya Tuhanlah satu-satunya sumber di mana kita menemukan aik sorba jabati nabui pasonako kita nabui mengalehon kedamaian ketentraman di kita asama nangahape persoalan dupi belgape dangbe gruasak grusuk kita dangbe sahira na swadong be pangalulut sahira na makulum pakilalata gabi mengisolasi kita dang laku mangan gabi marsahi tidak do akalana asing gabi sotaing be marsaur gabi magigi hita marsaur do kadongata ainga tari purupani gulap sude on nama akhir ni portibion kamanginang pikiran tadi madok sikap tadi respon tadi itu nama saya ada itu hani madok nuaing ngama asai be nama marpangusad dia tu pikiran ngasai be na mga lului pangurupion dok gugu mengalului aka nabui mabahik kita sonang seperti bion akhiri itu semua sekarang datanglah pajonok kamu matuau nina tuhata sedarion alani di minggu kuasi modo geniti songon poso-poso nai baru tu boidu hitan waing sari matua saurun matua au umur 47 tingkat 2 rupiah siak kang aku gudang gue bisi pikir aku boido
pakilala aku, selayalah dang menginginkan Tuhan, dang membutuhkan Tuhan. Alai ingotokku do terbatas dengulukku, dang bui ahana nang sipangasawonokku, nabui palua honau dohot pasonakuna. Olah Tuhan ido nabui mangurupi dohot pasonakuna. Alani do kamanginang tusi mahita marsiranggut, mari dekaplah dia, mari peluk dia, tangis semutu ibana, unang tinggal honau Tuhan, halak nagale doau, unang tinggal honau Tuhan, halak nalea doau, unang tinggal honau Tuhan, gudang do peaka si hobasaku, gudang do peaka nanang si hari kotonokku, anak koku rikok dope lau parmulu-muluku, gudang akasih unang loasau Tuhan, gabe mate madati ala dipikiraku do gudang neruduton, alai leho madiau hati uron, leho madiau kedamaian, sehingga ketika persoalan seberat apapun, songo dia berudukna, bolodung di leo Tuhani dihita, habisuho do tiruni roha do pikiran, boy do hita sonang, boy do hita senyum, boy do hita mengkel, boy do hita lasrohata mengadupi aladong sada Tuhan na sempurnai madongani mangurupi margugoihon dohot paluau kita. Amin. Matang yang meta. Moniati Tuhan dihatam nang sardu ngatongan nami asiroham pasu-pasu mai marura marparbui asawa ngulu kami di ngulu nami siapa hari. Tuhan pasu-pasu ma huriam hagabipe Cimanggi sarito Cimanggi son. Nani uluhon ni wadita nami wadita nababan dohot nani hubasan inaboso mang padita tapu bolon dohot sudi aka amanami dohot inanami parhaladu ni huriam nama melehon dirina lahu marhubas itong-atongan ni huriam Tuhan pasu-pasu maka parhaladomon marhubas di huriamon saurdot saroha sapakilalan di bagasan bulus na mula-ulaon marsitutu patupak kana ulina dengan dang nanang mabuat sangap sia jolma sia portibion alai alani argani tohona do pajoni laho pararaton berita nauli pajong jokon pararaton harajaunmu asamar sangap marmuliaho saya pasu-pasu sudi program ni huriam tuaka ari do minggu naro do mah ruas ni huriam di bagasan hasadaon pasaut tu sudi aka program ni huriam di HKBP Cimangison pasu-pasu sudi aka naniulan ni tangan naniulan ni pikiran ni sudi ruas ni huriam diaka ulaun profesi parkarijuan namaragami manang di dia pinasina mangula kaulon nabi asiroham sayhoma namar panupa do mamasu-masu dalam mumai sumari honak kanarikot di ngulu nami siapa hari dohot rumah tangga nami be sudi akay anak ni huriamon mulai saname mesahat tuna dewasa namar siajar di tingkat PAUD TK SD SMP SMA sahat rodi perguruan tinggi be di dia nasida sekolah do kuliah saya kaya anak kon napatas marroh mana sida anak kon na marbisuk na saya makalomohon majalahi habisuho do habistaran kaya anak kon na mangargahon ina argani tiki jala na sungguh-sungguh na sida marsikola kuliah dalam mumai Tuhan mangaradi masa depan na dumenggan dia kaya anak kon ni huriam dia kanong tamat sian perkuliahan nabi patongo Tuhan perkarijuan nau buktu talenta potensi dohot parbinotoan nabi bolo tungadong akan namar sahid nau namin waing di rumah sakit manang na peak di bagas nabi magale sumurut hai pasonna di bagasan udu dot serep ni rohami mangidu toropamu asa jamaumu pamatang ni akka ruas ni huriam namar sahidi tanggal masahid suluk mahai pason binain ni asi dot waso nasyako Tuhan jolma pardusa duhami gok hakurangan hagaleo kami sesama dusa pangalausio dot hakurangan nami alani Kristus nang mate humokop kami di hau pinarsilangi
di bagasan guarmu ada Yesus Tuhan nami, martangia kami Tuhan. Amin.
Ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut si lehon na denggan dohot na sauli basa na mauli utus upasat hami ma sian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asahu parhasiak kami pilihanon pati buluh na rajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam huta dahami godang ni sileo-lehon mi tuhami asalam gir-gir hami madok moniate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomuni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami, songon panisa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togi hon tu pangujunan, palua mahami sian pangagon. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sondako Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorkon madamena tu todim. Horas meda sudi